Aqmyanmyan ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu heu nar-aq, nuima keuv-eu lafkhoer ngaeq-eu jeq yabi pyeuf-awr, nuima-anr nae yabi dovle-eu mae. Heu nar-aq, yaw'awq-anr dur khawf, nawr yawdzuq dzuq nar-aq yawshaq mae. Aerkhawf, aqdui-anr cawba-eu oeq jeq jav mae. Teu nar-aq, guiqlanq shar-eu, yawmuiq-aer laeqhmq-eu, dawrcoeni ngaeq-eu, narhaq luf-eu deuq-anr haw-eu heu mae. Heulof-aer janr-eu heu nar-aq, tsaqgaq ngae hawr-eu maeq ngae aryaer huiq-eu mae. Aqdui tsawrhaq uiq gar tsaqgaq-eu yawjeq majeq-anr hawkar-eu. Nawr hageuf mawf-eu hmq yawqngae yur nya mae. Tov-aer nar, yawqpov yawf yurlar ma de. Tsaqgaq-eu ghaq aqmyanmyan ngaeq-eu lof-aer teunav maqtser ngaeq nya nga laq? Maernmr heughaq teughaq-anr hawcawq paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf-euq myavpyawq hawr-eu, mr-eu shar-eu, lur-eu lar-eu jeq tawr nae aqjox-aer nga laer tiqpov parhaw ma. Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma. Nawr geufmawf-eu hmq yur nya mae de. Guiqlanq huiqma. Shaqzanq byov-ir-eu arnan jav mae laer noeq mir-a lor. Ngaq-anr maqduq nya. Nawr aryamq uicuiv jav nar, ngar nawq-anr Jarlif-anr nae bi hawmawf nya. Jav mae. Yawghoer ghoer laer ghae-eu teu nar-aq, aqcawq aqdui naeq-aer ngaeqcawq mawf-eu mae. Aqdui dawqmaeq maeq ngae jir heulof-aer janr paq-aer ghae-awr, yawqha-euq dawq nae dzawrnaeq paq-aer ghae-eu mae. Yawjeq majeq tiqkawv-anr haw ma. AD 33-anr Yeqsur Yorlif khoertav bi tafsaef ngae, Miqyaer mirkhanq bae-eu heu nar-aq, pyeufler nya paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer mirkhanq garkawv cavgaq ngae, jawqmyawf myawf-eu cavgaq-eu ghaq pyeuf-eu maqngeur-a. Yeqsur shir-awr smq nan nar-aq, Miqyaer mirkhanq-anr bae-eu ghaq, Yeqsur-euq ghaqkhaer deuq mardir maqpyeuf lar-eu, Miqyaer mirkhanq garkawv-anr guiqlanq maqshar laer yawduq bibaw-euq mae. Yeqhawrbaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-awr, maqshir nya-eu daefzir bif-eu mae. Heu-aq, ghaqkhaer nae shar-euq Miqyaer mirkhanq-eu dovdan ghaq pyeufmae. Maernmr heughaq maeq-eu ghovshaw lar mir-a laq? Cuiv nav siqlar-eu paq. Jarlif lafkhoer-euq garkawv nga laq? Ngeur nga. Aqyawf aqmyanmyan ngaeq-eu lof-aer ngaeq nga laq? Maqngaeq nga. Aqyawf garhu-euq lof-eu nymrgor lafkhoer-euq garkawv-anr gui-euq ghaq dur-eu mae. Aqyawf narhaq luf-eu deuq-anr heunav maqtser hawcawq-eu za mae laq? Za mae. Dawqmaeq maeq-eu ghaq garkawv-anr aqyawf-euq dawq nae dzawrnaeq gar haw ma. Yeqsur Miqyaer mirkhanq garkawv cavgaq-awr, ghaqkhaer deuq-anr jir garkawv heu-anr guiqlanq shar laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, AD 33-anr Yeqsur shir ngae, ghaqkhaer deuq Miqyaer mirkhanq mardir oe mae laf ler heu laer noeqlar-euq mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq Yeqsur-anr smq nan byanlar nar-aq bi ghofdaef lar shaw-euq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer mirkhanq garkawv-anr jan iqlar-euq mae. Aqmyanmyan ngaeq-eu lof-aer ngaeq-eu heu nar-aq, nuima-anr zawle dzaeq-eu mae. Narhaq luf-eu deuq nuima-anr lawqka ni ghae-awr, nawq nae ngaeq-euq jeq-anr hageuf ni jir cawba naeq-eu mae.